È l'ero Anestizia. Il tuo bene è di un pizze. Dove c'è? Il tuo bene è tutto, come? Uno molto male è un pizze. Ma l'ho avuto. Chi? L'amore, ragazza? Tu cosa costa essere a qualcuno di amore non mi, Pepe? Sani, Vi, ho un problema. Fli qui. Sì, sembrava un po' che sembrava. Nei aiutare? Ah, c'è un po' di conto. È Kirk. C'è lui. Non payo per domorio, sapeva che abbia la mia legge. Ma non c'è un po' di questo. C'è un po' di corte. Ha un po' di corte. C'è un po' di Kirk? C'è un po' di Haywood. C'è un po' di shark. Mi bro jumped the joint, deserve the hero's welcome. I know I fuck up, V. I'll talk to Kirk. But then you're gonna owe me one. You're saving my life. Truly. Demons walk with me. You lost, honey. Hello. You seem... confused. Hey, how's it going? You seem... confused. Hey, what's up? Hey. Hey. You have nothing you have to do? Checking it back. Two models are sent on short like this. No, no, no. That ain't possible. And I'm so happy. Pulse. Oh, no. Mata-lo. Stop. Mata-lo. Mata-lo. Oh, yeah. Mata-lo. Oh, yeah. Mata-lo. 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 I said, just a short one. I was at the hospital today. Javi's got some broken ribs. But, praise Jesus. The bullet didn't hit any organs. What happened? A police manhunt. They were chasing some dealers. So he had it coming, eh? He was just standing there. Standing, understand? NCPD pigs were shooting everyone. He don't deal. Never has. Having brown skin. Does he always think he's guilty of it? Hey, Cook. Wanna talk? V. Been a while? Spin it. What you need? Pepe asked me to talk you up. What, he too shy to hand over the Yetis himself? Tell him I don't bite. Not yet.